A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Longx hnyouv haic ih hnoi aengx duqv daaih caux mbuo yiem naaiv. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo maaih dauh dorc nor, ninh oix caux mbuo yiem naaiv gorngv waac hnangv naaic nor, dangh mbuo caux ninh gorngv waac. Mbuo oix bun ninh gorngv deix gorngv ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc, ninh nyei fingx heuc haaix nyungc orqc. Meih gorngv deix orqc, meih nyei mbuox caux meih nyei fingx. Yie heuc Muangx Zou, yie fingx Bienh. Bienh Muangx Zou nor maah. Meih ganh sienx Tin-Hungh daaih lauh fai? Yie sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, nziex yie duqv 13, 14 hnyangx nyei dorngx mv bei. Funx daaih nor duqv mbu'ziex hnyangx mv bei orqc, duqv camv hnyangx aqv saah? Lauh haic loh, 30 lengh hnyangx aqv. Hnangv nor oix bun meih gorngv diqv dien gorngv jiez gorn nyei ziangh hoc meih hnangv deix nor sienx, zoux haaix nyungc ga'naaiv meih daaih sienx Yesu orqc? Gorngv taux jiez gorn sienx nor, yie yiem faix nyei, yie hlo diqv dien jangx duqv waac mv baac yie maaih dauh dorc nor, ninh sienx Tin-Hungh ndaangc liuz. Hnangv naaic nqa'haav ninh ganh bueix, ninh maiv doic bueix nor, ninh zanc-zanc dorh yie mingh mbienx ninh bueix. Hnangv naaic nor ninh yaac zanc-zanc gorngv taux Yesu nyei jauv louc bun yie muangx. Ninh wuov norm hoc se mbuo fu'jueiv faix, haaix nyungc zaangh mv duqv mv baac kungx hiuv duqv yietc nyungc gorngv, sienx Yesu duqv faaux tin-dorngh, maiv sienx Yesu sienx mienv nor, mienv dorh mbuo ndortv deic nyuoqc, hiuv duqv mbuo naaic hnangv. Mv baac nqa'haav taux za'gengh hlo deix, za'gengh hlo deix hiuv duqv aqv nor, maaih norm hnyangx yie nyei gorx mbuo nyei dorc mbuo mingh zoux ndeic yietc norm laangz. Liuz yie yaac zuqc mingh tengx dorh gu'nguaaz mingh wuov norm laangz. Liuz yiem naaic nor, mv bieqc hnyouv aqv. Mv nzunc za'gengh buatc dongh wuov ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Taux leiz-baaix hnoi haaix zanc ninh mbuo dorh jienv sou lo haaix, gox yaac horpc jienv sou mingh, mbuo buatc haaix jangx mv maaih eix leiz. Mv baac aengx mangc yietc nyungc nor, buatc ninh mbuo yaac maaih baengh orn, ndongc naaic maaih njien-youh. Liuz nqa'haav aengx yiem naaic norm hnyangx jiex liuz, nqa'haav wuov norm hnyangx se mienh camv suiv njiec wuov ndiev, suiv deic-bung oc, njiec taux Korng Laan deic-bung. Hnangv naaic mingh taux Korng Laan deic-bung nor, mbuo yaac caux mienh camv juangc jienv yiem. Liuz naaic norm laangz hlo nyei, wuov jiex laangz dauh nor, yaac benx zaangc mienv mienh. Mbu'ndongx aeqv, dongh sienx Yesu mienh, yie mbuo mv deix yiem wuov ndiev laangz dueiv yaac aengx zaangc mienv mienh. Liuz mingh taux naaic liuz, mbuo ganh faix nyei mv baac hlo deix aqv, norm hoc se hlo deix aqv. Haaix zanc yaac mangc buatc ndau wuov, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix buatc maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Buatc ninh mbuo zoux gong juqv hnoi hnangv, siec hnoi hnoi buatc ninh mbuo dingh mi'aqv, yaac buatc ninh mbuo zoux duqv gong nqoi. Liuz yie ganh haaix zanc yaac samx mangc gorngv yie mbuo naaic mv sienx Tin-Hungh, maiv hnoi dingh, hnoi-hnoi zuqc zoux gong mv baac mbuo zoux gong mv nqoi. Yaac zoux bun yie haaix zanc yaac hnamv jienv oc, hnamv jienv norm dorngx weic haaix diuc oc hnangv naaic. Haiz wuov norm hoc haiz oix sienx gau Tin-Hungh, oix sienx gau Yesu mv baac nyei maa mbuo yaac mv nqoi nzuih. Zoux gau nqa'haav yie butv baengc. Butv baengc daaih nor, haaix zanc mv longx nyei maa mbuo lorz mienh mbouv. Mbouv cuotv nor, ninh mbuo gorngv mbouv cuotv yie nyei diex daaih lorz nyanc. Hnangv naaic nor yaac longx mi'aqv. Nor, mv zuqc zoux haaix nyungc mv baac longx mingh. Nqa'haav aengx butv nor, maaih deix ninh mbuo aengx gorngv mbouv cuotv yie zuqc heiv. Gorngv taux zuqc heiv nor, mv nzunc yie ziouc haiz hnyouv, haiz yiem gu'nyuoz hnyouv naaic haiz nyaiv. Weic zuqc zuqc heiv naaic mbuo oix zuqc zueiz jienv ndau bun sipv mienv mienh huing huing naaic yie haiz nyaiv gau, weic zuqc wuov yietc zungv naaic yiem naaic laangz se kungx sienx Tin-Hungh nyei mienh camv. Yie yaac haiz nyaiv taux mv norm dorngx. Liuz nor yie ziouc bangc naaiv norm qangx naaiv, tov nyei maa, mbuox nyei maa bun yie sienx Yesu aqv. Mbuo haaix zanc yaac mbouv cuotv mienv nor, yaac lorz mv duqv sipv mienv mienh zoux. Hnangv naaic nor yie tov sienx Yesu. Mv baac nyei maa ninh yaac maiv nqoi nzuih. Liuz yie yaac butv baengc camv nyei, se zanc-zanc butv, butv liuz longx, zanc-zanc butv nor, zoux gau nqa'haav nyei dorc yaac caux jienv gorngv nyei maa, gorngv nyei maa yaac mv nqoi nzuih. Mv baac maaih hnoi yie za'gengh cuotv nzuih tov aqv, tov mbuox ninh bun yie mingh sienx Yesu aqv nor. Nzunc hnoi nyei maa ninh gorngv, heuc yie oix gengh oix sienx se mingh tov gaax nyei gorx oc. Nyei diex mv yiem aqv, mv baac se maaih gorx. Hnangv naaic yie ziouc mingh mbuox nyei gorx. Nyei gorx gorngv, sueih binc meih se mv za'gengh nqoi hnyouv nyei, mv baac ninh mbuo funx gorngv sieqv dorn naaic hlo daaih se dorng jaa mi'aqv. Hnangv naaic sueih binc meih hnangv naaic nor, yie ziouc duqv mv joux waac. Yie daaih a'hneiv haic, mv nzunc hnoi cingx daaih tiux mingh mbuox nyei dorc mbuo, aengx nyei dorc aengx cingx daaih mingh mbuox wuov Guei Seng ong oc, mbuox liuz hnangv naaic, yiem naaic jiez gorn yie zipv sienx Yesu daaih. Longx nyei oc. Hnangv naaiv nor, dangh mbuo aengx oix muangx jienv mingh oc, gorngv ninh sienx liuz Yesu ninh haiz hnangv deix nor fai liuz, ninh oix Yesu nyei haaix norm dorngx jiex. Mv baac ih zanc lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Yie daaih baamh gen kungx hnamv kungx morc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv guei yaac maiv njormh. Ndortv deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laanh zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laanh zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanv maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo naaic gaax ninh, meih haiz oix Yesu weic meih zoux nyei gong se haaix norm dorngx, dongh wuov meih jangx duqv jiex nyei se meih haih gorngv bun yie mbuo muangx nyei fai? Wuov norm hoc mbuo yaac hnamv daaih dauh dauh mienh zungv hnangv naaiv oc. Lengc jeiv caux mbuo Iu-Mienh nor, haaix dauh yaac sienx kungx hnamv jienv oix biaux mienv, mv oix zaangc mienv fai oix biaux mienv, guangc mienv. Liuz nor mbuo sienx Yesu duqv faaux tin-dorngh nor, mbuo daaih hnamv taux norm dorngx. Nqa'haav nor cingx daaih hiuv duqv gorngv taux Ziouv nyei njoux en hnangv haaix nor mingh, hnangv haaix nor daaih oc. Hnangv naaic se daauh dangh nor kungx hnamv jienv biaux mienv hnangv, doix-dekc mienv. Sienx liuz Tin-Hungh nor, yie ziouc haiz duqv bungx nqoi, daaih ziouc longc qaqv nyei doix-dekc mienv hnangv naaic. Zeiz nyei lorqc. Sienx liuz faaux tin-dorngh naaiv se sienx duqv horpc nyei. Da'yietv jiex naaiv mbuo sienx nyei mienh mbuo hnamv taux norm dorngx oc. Liuz hnangv naaic, yiem meih sienx liuz Yesu daaih taux ih zanc, maaih dongh waac meih daux gaux tov fai meih jouh ninh liuz, Tin-Hungh tengx jiex haaix nyungc meih fai dau jiex haaix nyungc meih, dongh meih tov ninh nyei wuov nyungc nyei fai? Gorngv taux mbuo daux gaux tov Tin-Hungh nyei, dongh Tin-Hungh dau mbuo nyei waac nyei nor, gengh maaih saamv sienx oc, gengh camv haic, weic zuqc mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi mbuo daaih bangc jienv Tin-Hungh nyei en hnangv. Za'gengh bangc yaac za'gengh mbuo daux gaux tov yaac gengh duqv nyei. Mv baac yie oix zoux yietc norm zingh ginx gorngv taux yietc nzunc dongh yie jiez gorn oix hoqc mingh njaaux sou yiem wuov laangz fin-saeng fungx mbuo cuotv mingh yietc norm laangz njaaux sou nor. Wuov norm hoc yie jiez gorn oc, yie jiez gorn hnamv jienv oix mingh aqv. Hnangv naaic yie mbuo njiec mbuox nzengc mi'aqv. Liuz wuov norm hnyangx-daauh nyei ziangh hoc, wuov hungh jaa ninh mbuo mv bun mienh yiem mbong. Yie mbuo yiem zuqc wuov janx dongh ninh mbuo mv bun mienh yiem nyei dorngx, mv baac mienh mv hiuv bieqc mingh yiem hnangv naaic. Janx mv oix bun mienh zaqv liangx lo haaix, mv oix bun mienh goix gemh dauh, zoux waaic gemh dauh nor, janx ziouc zunc njiec. Zunc njiec mv baac ninh mbuo nongc nyei za'eix zunc se lungh muonz zanc ninh mbuo mingh zorqv weih jienv laangz, weih jienv mbuo nyei laangz liuz, lungh ndorm lungh njang dien hnangv ninh mbuo ziouc bieqc laangz daaih. Hnangv naaic mv maaih haaix dauh hiuv yaac lungh muonz zanc mienh bueix njormh nzengc, ninh mbuo mingh weih laangz maiv haaix dauh hiuv. Mienh haiz juv njungx yaac daaih kungx laaic duqv ndau wuov juv njungx dungz fai mienh bungx dungz cuotv hnangv yaac mv hiuv. Mv hiuv gorngv maaih janx haih bieqc weic zuqc laangz yiem ndo nyei. Nor nzunc janx weih jienv laangz, lungh ndorm nziouv nyei ninh mbuo ziouc bieqc laangz daaih zorqv nzoih nzengc mi'aqv. Yie yaac benx yietc dauh dongh zuqc zorqv jienv. Zien-zien ninh mbuo maiv zorqv m'sieqv dorn, mv baac wuov norm hoc ninh mbuo zorqv m'juangc dorn, liuz m'juangc dorn biaux nzengc, ninh mbuo za'naaic liemh m'sieqv dorn zorqv, se yie yaac aengx maaih yietc dauh benx yiem wuov nyei mienh. Hnangv naaic yie oix cuotv nor, janx yaac mv bun yie cuotv. Yie zungv jiez sin daaih zuqv jienv lungh muonz mbuo bueix njormh nyei lui-houx hnangv oc, ninh mbuo yaac mv bun cuotv. Oix nzuonx oix biaux yaac mv naaic duqv biaux. Nor yangh jienv cuotv nyei ziangh hoc, janx-baeng ninh mbuo ziouc zorqv congx daaih ziangv jienv yie. Zorqv congx ziangv jienv yie, yie ziouc haiz qiex jiez haic nor. Yie mbuo mv duqv zoux dorngc haaix nyungc, yie mv duqv zaiz mienh, mv zeiz zoux zaqc meih mbuo hnangv nor daaih, yie ziouc liemh zeih qiex jiez daaih ninh mbuo zorqv congx ziangv jienv yie. Se gorngv yie aengx mingh yietc mbiec nor, ninh mbuo ziouc buonv oc, yie ziouc qiex jiez, yie za'naaic longc yie nyei buoz naaic nzuei ninh mbuo nyei congx oc, nzuei hnangv nor fengx ninh mbuo nyei congx cou haav mingh. Ninh mbuo ziouc gorngv, M'dauh naaic normh hoz haic, hnangv naaic nor mbuo zuqc longc naaiv zorqv naaiv hlaang daaih ndoh jienv hietv jienv naaiv cie oc. Hnangv naaic nor yie ziouc mv oix ndoh. Yie se daaih aengx jangx zuqc yietc nyungc gorngv, Ov, naaiv yie sienx Tin-Hungh oc, yie sienx Tin-Hungh hnangv naaic yie mv horpc zuqc ngaengc nor. Yie ziouc aengx mbuox ninh mbuo hnangv naaic yie mv ngaengc ninh mbuo, yie laengz sueih binc aqv. Hnangv nor yaac sueih binc aqv nor, nzuonx yie ziouc yangh jienv aengx da'nqaang. Liuz nor, mv baac zoux gau nqa'haav yie cingx daaih tov longx nyei, caux ninh mbuo gorngv longx nyei, mbuox ninh mbuo yie tov nzuonx mingh yienc lui-houx oc. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo gamh nziex yie biaux nor, mbuo bun baeng gan jienv yie mingh oc. Ninh mbuo za'gengh bun baeng gan jienv yie mingh. Liuz nor, i bung sin-hlen, yietc bung yietc dauh janx-baeng, nqa'haav yietc dauh, buo dauh janx-baeng, yie nduqc dauh m'sieqv dorn. Ninh mbuo zorqv nqa'haav dauh naaic zorqv congx, zorqv congx daaih za'gengh horpc jienv zorqv ziangv jienv oc hnangv nor. Liuz nor yie baac yie gorngv jienv mingh oc, liuz yie ziouc gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx gamh nziex yie biaux, yie mv biaux, yie hnangv haaix gorngv yie gengh hnangv wuov oc, weic zuqc yie sienx Yesu nyei mienh oc. Yie ziouc hnangv nor mbuox ninh mbuo. Liuz nqa'haav nzuonx mingh yie za'gengh yienc lui-houx, ninh mbuo yaac bungx fong aqv. Wuov norm hoc yie oix biaux nor, yie biaux duqv nyei, weic zuqc yie mbuo nyei biauv yiem nitv deix ndeic fatv nyei, maaih deix lomc. Se gorngv yie tiux yaac duqv nyei, mv baac yie jangx zuqc, ov, naaiv jaax yie zungv laengz waac caux ninh mbuo mi'aqv, gorngv yie sienx Yesu nyei mienh oc. Hnangv naaic nor, yie biaux mv duqv aqv, weic zuqc yie gorngv ndaangc liuz. Hnangv nor yie ziouc mv biaux aqv. Se bieqc aqv, yie hnyouv hnamv gorngv, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh longc yie nyei nor, Tin-Hungh ganh oix bungx. Nor yie ziouc aengx caux jienv ninh mbuo da'nqaang daaih, yie ziouc aengx beu jienv hnaangx mingh, weic zuqc mienh camv nyei, yie wuov mv duqv hnaangx nyanc. Hnangv naaic lungh ndorm jiez sin daaih nziouv nyei, ninh mbuo zorqv jienv mingh mi'aqv, yiem jouv haav horqc dorngh oc. Hnangv naaic liuz nor, yie cingx daaih hiux hnaangx, beu jienv hnaangx, aengx lorz ga'naaiv daaih dapv dapv jienv bouh jienv mingh bun ninh mbuo nyanc. Nyanc liuz yie laengz zingh Tin-Hungh, wuov norm hoc yie mbuo gapv zunv yiem zueiz, ninh mbuo bun yie mbuo zueiz yiem zunv nyei, yiem wuov horqc dorngh gu'nyuoz. Hnangv naaic yie ziouc yiem naaic, yie longc qaqv daux gaux hnangv, wuov norm hoc mv haih haaix nor zoux. Weic zuqc yie mbuo aengx maaih yietc norm leiz-baaix hnangv, yie mbuo oix zuqc mingh hoqc ndo wuov hoqc njaaux sou nyei jauv. Aengx maaih yietc norm leiz-baaix zuqc mingh aqv. Se gorngv piatv, yie daaih piatv yietc liuz aqv. Yie ziouc longc qaqv daux gaux gorngv, Tin-Hungh aac, se gorngv meih longc yie nor, yie tov meih bungx yie oc. Yie jangx taux wuov yiem Siang Ging-Sou ninh gorngv taux Baulo sai-diex mbuo, dongh ninh mbuo zuqc zorqv wuonx loh liuz ninh mbuo daux gaux liuz loh gaengh nqoi. Bide yaac daux gaux liuz yiem wuov orqc, liuz fin-mienh ganh mingh bungx ninh. Yie jangx taux mv deix liuz yie daux gaux, yie gorngv, Tin-Hungh aac, meih haih zoux nyei orqc. Naaiv wuov deix zungv aengx gauh, yaac zungv yiem jienv loh, naaiv mbuo zungv yiem loh, meih haih zoux orqc. Yie daaih longc qaqv nyei daux gaux wuov norm hoc mbuo gengh longc sienx fim maaih longc qaqv daux gaux. Liuz nor, maaih camv dauh nyei, ninh mbuo wuov deix nor ninh mbuo gorngv, Haaix fungc zoux aqv, mingh daaih mingh aqv nor. Mv baac yie ndongc haaix yie daux gaux, se gorngv yie mingh nor yie piatv, yie piatv naaiv nor. Mv baac yie longc naaiv norm qangx yie ziouc gorngv, Tin-Hungh aac, se gorngv meih longc yie nor, tov meih hinc bun yie hiuv mengh gorngv meih gengh longc yie zoux meih nyei bou orqc. Hnangv naaic, yie laengz zingh Tin-Hungh wuov norm hoc za'gengh janx guaatv jienv yietc zungv mingh nzengc. Mv baac yie maiv mingh, yie maiv nquatv sin, yie zueiz jienv wuov zoux gorn. Janx noic duqv yie mingh, ninh mbuo baeng yie yaac mv jiez sin, yie daaih qaqv daux gaux Tin-Hungh naaiv gengh, nqa'haav laai wuov buon ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux, Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zoux. Yie nquatv sin mingh nor yie daaih mingh aqv. Se gorngv yie zueiz jienv naaic nor, yie daaih, Tin-Hungh hnangv haaix nor bungx nor, ziouc liemh zeih ninh mbuo nyei hlo nyei baeng aengx daaih heuc wuov deix i buo dauh janx-baeng gorngv, heuc gaanv mingh, mingh mangc wuov deix m'jangc dorn biaux nzengc aqv. Ninh mbuo gorngv nqemh yie mv dauh norm hoz haic mv kangv mingh nor, hnangv naaic gorngv nor. Ninh mbuo gorngv heuc mv dungx gunv, yie mingh mangc wuov deix wuov m'jangc dorn biaux nzengc aqv nor. Ninh mbuo ziouc tiux jienv mingh nzengc mingh, yie ziouc nquatv sin daaih yie ziouc naaic tiux biaux, tiux faaux jienv maengx oc. Liuz yie mv mingh nor, maaih biei dauh m'sieqv dorn yaac mv mingh oc. Hnangv naaic caux jienv yie. Yie laengz zingh Tin-Hungh, naaiv se yie buatc yietc nyungc dongh Tin-Hungh dau yie nyei daux gaux nyei waac dongh mengh nyei. Zien-zien maaih camv nyei lorqc, mv baac norm dorngx naaiv se yie gorngv mengh taux norm dorngx hnangv. Laengz zingh camv orqc. Se gorngv mbuo muangx longx nor, mbuo yietc dauh yietc dauh mienh dongh mbuo duqv daaih hiuv Ziouv naaiv mv baac mv zeiz ca'bouc nyei sic. Mbuo kungx gaav laaic zoux mbuo ganh haiz, mbuo ganh lorz buatc Tin-Hungh, mbuo ganh lorz buatc Ziouv. Mv baac za'gengh zien Ziouv nyei za'eix ninh maaih nyei orqc, ninh maaih ziangx jauv, maaih ziangx ninh nyei ziangh hoc nyei. Hnangv nor taux ziangh hoc mbuo ziouc haih duqv daaih hiuv ninh. Hnangv nor aav dangh mbuo aengx dingh muangx dangh nzung liuz, aav dangh mbuo aengx muangx ninh gorngv orqc, gorngv taux se gorngv ninh hnangv nor sienx daaih, ninh nyei hmuangv doic hnangv haaix nor liuz, ninh sienx liuz ninh nyei maengc se maaih haaix nyungc dongh waac goiv yienc liuz benx siang nyei hnangv zinh ndaangc nyei ziangh hoc orqc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx. Yungz maiv dauh baac se aengx kuh gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc Hnangv nor mbuo aengx oix naaic gaax, yiem meih sienx liuz Yesu taux ih zanc, meih buatc meih ganh se maaih haaix nyungc dongh waac tiuv daaih fai goiv yienc daaih mv hnangv zinh ndaangc wuov benx siang nyei daaih, liuz meih ganh hiuv duqv gorngv naaiv se mv zeiz meih ganh zoux mv baac Ziouv tengx meih tiuv daaih wuov nyungc wuov oc. Gorngv taux naaiv norm dorngx nor, yie ganh yie haiz nyaiv deix nyei. Zinh ndaangc mv gaengh sienx nor, mbuo caux zeiz hiuv duqv gorngv yiem biauv zong domh mienh njaaux mbuo taux fiou fim fiou gong-daqv nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo bangc wuov nyungc ganh nyungc oc. Hnangv naaic liuz nor se, mv baac sienx liuz nqa'haav naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc longc maengc zoux nyungc zeiv. Liuz nor mbuo maaih doix-dekc, hnamv jienv mbuo doix-dekc caux mienv, mv baac mbuo mv hiuv gorngv naaic doix-dekc zuqc caux mienh. Hnangv naaic nor, maaih nyungc baav se mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, nqa'haav za'gengh bieqc hnyouv, za'gengh hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei njoux en, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv lungh ndiev mienh dauh dauh nor, mbuo yaac buatc taux laengz zingh Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac ganh tiuv mbuo nyei maengc oc. Tiuv mbuo maengc se yie se benx yietc dauh dongh hnyouv beqv haic nyei mienh, maiv maaih noic nyei mienh oc. Mv baac se laengz zingh Tin-Hungh, yiem mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih liuz nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh ganh yaac aengx tengx mbuo taux naaiv norm dorngx bun mbuo hnangv jangx gorngv beqv nyei mv baac suonc njiec, dongh yiem mbuo nyaiv oc, mbuo nyaiv haic, nyaiv mv gorngv waac, nyaiv mv buangh mienh, mv caux mienh gorngv waac, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh tiuv taux norm dorngx deix bun mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc nyaiv duqv njiec haaix jiex ndaangc oc. Naaiv se buatc taux Tin-Hungh tiuv mbuo nyei dorngx. Zeiz nyei oc. Ziouv hiuv duqv nyei haaix dauh daamv faix, haaix dauh daamv mapv, ninh haih tiuv benx daamv hlo daamv dingh nyei mienh. Haaix dauh mv cuotv zuangx nyaiv nyei mienh, Ziouv haih tiuv daaih benx cuotv zuangx nyei mienh. Haaix dauh zinh ndaangc mv gorngv waac nyei mienh, ih zanc Ziouv tiuv daaih gorngv zuqc waac mv dingh yaac maaih nyei. Haaix dauh dongh wuov zinh ndaangc nduoh doic mv njiec, mv baac ih zanc haaix zanc yaac buatc njiec njiec nyei yaac maaih nyei. Ziouv haih tiuv mbuo nyei maengc nyei. Hnangv nor mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo duqv muangx haic nyei mienh, mbuo ganh hnamv liuz corng mangc gaax, se gorngv maaih haaix nyungc dongh waac haiz nuqv taux mbuo ganh nyei maengc, haiz hnangv mbuo ganh nor, mbuo ganh mv baac caux jienv yie mbuo haih juangc jauv nyei orqc. Liuz aqv dangh mbuo aengx naaic diqv dien gorngv, se gorngv meih sienx liuz meih haiz hnangv nor liuz nor, meih oix gorngv deix haaix nyungc bun ndo wuov ih zanc muangx haic nyei mienh mbuox ninh mbuo nyei fai? Gorngv taux sienx Ziouv nyei jauv se hnangv deix nor. Gorngv taux naaiv norm dorngx naaiv se hnamv daaih mbuo mouz dauh mienh dongh hiuv duqv taux liuz, haaix nyungc longx jiex nor mbuo yaac haiz oix bun ganh dauh caux jienv mbuo duqv oc. Hnangv naaic nor, gorngv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv, sienx Ziouv nyei jauv, naaiv se gengh longx haic, haiz guaax hnyouv oc, taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yiem yie jiez gorn sienx daaih maiv gaengh lauh mv baac yie baaux yietc diuh nzung yiem wuov mbuo nyei sou nzung wuov, 99 diuh nzung ninh gorngv, yie zuqc mingh taux wuov ngaanc, zuqc mingh taux gapv-qaaix. Yietv baaux diuh nzung nyei hnyouv naaic kungx mingh hnamv taux Laauh deic, weic zuqc yie hiuv duqv gorngv yie nyei domh mienh gorngv yiem Janx-Laauv deic, se yie mbuo yiem naaic cuotv daaih. Loz-hnoi mienh se yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih. Hnangv naaic ninh mbuo gorngv Zong-Guoqv yaac maaih yie mbuo Iu-Mienh, Vietnam yaac maaih Iu-Mienh. Yaac nyei gorx zanc-zanc ninh muangx Vietnam nyei jauv orqc, wuov dienx taaih nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor hiuv duqv gorngv maaih mienh. Yie haaix zanc yaac yietv baaux diuh nzung nor yie kungx hnamv taux dongh deix mienh yiem naaic yie fungx jienv kungx hnamv jienv gorngv maaih ziangh hoc maaih qangx, yie oix mingh oc, yie oix mingh taux wuov mingh hnangv naaic mingh zunh Yesu nyei kuv fienx. Liuz haaix zanc baaux wuov 100 wuov diuh nzung nor yaac ninh gorngv taux gorngv longc dienx taaih bungx kuv fienx orqc. Hnangv naaic yaac haiz mbuo Janx-Taiv nyei deic naaiv maaih yietc norm dienx taaih, mv baac ninh mbuo gorngv bungx ndo wuov bouh tong nyei hnangv orqc. Hnangv naaic, haaix zanc yaac hnamv gorngv haaix zanc cingx daaih haih bun ndo wuov kuv fienx yiem naaic cuotv daaih orqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, ih zanc yaac za'gengh Tin-Hungh gengh mbenc nzoih nyungc-nyungc. Hnangv naaic ih zanc yaac za'gengh maaih orqc. Hnangv naaic nor yie laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic yie maaih ziangh hoc gorngv diqv dien naaiv yiem naaiv nor, yie yaac haiz oix bun taux meih mbuo yietc zungv dongh muangx haiz nyei mienh. Gorngv meih mbuo sienx nyei mienh sienx liuz wuov deix orqc, bun mbuo aengx qaqv sienx jienv mingh. Se gorngv mbuo sienx liuz yaac corc mv gaengh ndortv ndoqv, mbuo yaac mv dungx ngaih, oix zuqc aengx qaqv lorz taux buatc, gengh lorz taux dongh mbuo ndortv ndoqv nyei orqc. Naaiv se njoux en nyei jauv. Gorngv mbuo sienx gau mbuo haiz mau, haiz maiv qaqv, buatc haaix jangx mv maaih haaix nyungc tengx duqv mbuo, naaiv mv zeiz gorngv Ging-Sou tengx duqv mbuo, mv zeiz gorngv Tin-Hungh tengx duqv mbuo, mv baac yiem mbuo ganh orqc. Hnangv naaic nor, bun mbuo yaac aengx zuqc aengx wuotv hnyouv, aengx jiez gorn qaqv lorz jienv mingh. Gorngv taux dongh mbuo dongh mv gaengh sienx nyei mienh, se gorngv meih mbuo muangx haiz naaiv deix waac nor, yaac za'gengh haiz oix bun meih mbuo mv dungx ngaih weic zuqc ziangh hoc mv zuov mbuo. Yiem Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo maaih yietc seix hnangv dongh mbuo haih goiv hnyouv oc. Dieh seix mbuo mv haih goiv hnyouv. Ging-Sou mbuox mbuo mengh haic, ninh gorngv taux gorngv taux dieh seix nor, za'gengh mbuo zuqc yiem Yesu nyei nza'hmien dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv ninh mv maaih longx weic haaix diuc mbuo mienh oix zuqc guangc jienv ziangh hoc oix zuqc mingh zunh naaiv, mv zeiz weic norqc mengh dauh, mv zeiz weic nyanc hopv, mv zeiz weic baamh gen nyei. Mienh zunh kuv fienx naaiv se weic ninh mbuo hnamv taux mbuo nyei lingh wuonh, weic zuqc ninh mbuo hiuv liuz aqv gorngv nqa'haav hingv za'gengh gamh nziex haic, weic zuqc yiem Yesu nyei nza'hmien zuqc dingc zuiz. Ging-Sou ninh mbuox mbuo mengh haic, ninh daaih gorngv, dongh maiv zipv Yesu zoux Ziouv wuov deix yietc zungv oix zuqc mingh deic nyuoqc. Hnangv naaic, naaiv deic nyuoqc mbuo mouz dauh mienh mv oix mingh. Yiem wuov ninh daaih gorngv yietc liuz douz buov jienv oc. Yietc liuz nyei douz buov jienv yiem wuov yaac maaih gaeng-junv ngaatc jienv. Hnangv naaic yiem wuov se mv haih daic aqv. Yietc liuz maiv haih daic, gengh yietc liuz aqv. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem mv norm seix zeiv mbuo zipv sienx Yesu zoux mbu'ndongx wuov dauh, mbuo cingx daaih haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou gorngv, weic zuqc tin-dorngh se benx Tin-Hungh nyei weic mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix mingh tin-dorngh, mbuo zuqc hiuv duqv tin-dorngh Ziouv. Mbuo mv hiuv tin-dorngh Ziouv, mbuo hnangv haaix nor haih mingh oc? Hnangv naaic mienh muoz-doic, mbuo mv dungx guangc ziangh hoc oc. Se gorngv meih mbuo haiz naaiv deix waac nor, tov meih mbuo koi hnyouv. Meih mbuo za'gengh oix zuqc lorz aqv, oix zuqc lorz oc. Se gaax mbuo, mbuo ganh seix mangc gaax, mbuo ganh hnamv longx deix gaax, zaah mangc gaax. Se gorngv maiv maaih longx nyei oc, mienh hnangv haaix nor daaih mbuox mbuo, mienh mbuox taux mbuo, bun cing gorngv za'gengh longx haic oc. Hnangv naaic nor bun meih mbuo lorz dongh longx jiex, mbuo mv zeiz lorz kongx-longx wuov hnangv oc. Hnangv naaic se yietc naaiv ziangh hoc yaac hnamv daaih zoqc nyei. Hnangv naaic guaax hnyouv taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv naaic se gorngv deix mbuoqc naaiv. Laengz zingh camv haic oc. Dorc za'gengh gorngv duqv longx nyei. Mienh muoz-doic, mbuo ziex nzunc mbuo duqv longx nyei ga'naaiv mbuo sienv duqv mbuox mienh, sienv duqv bun mienh. Mv baac kuv fienx se benx longx jiex nyei sic, longx jiex nyei jauv. Hnangv naaic yie mbuo duqv liuz aqv, yie mbuo cingx daaih oix taan bun mbuo lomh nzoih juangc fingx nyei Iu-Mienh. Hnangv naaic mv oix bun mbuo haaix dauh piatv orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc, hnangv naaic mbuo korv-fiqv haic. Zuov dieh nzunc mbuo aengx daaih buangh yiem naaiv oc. Hnangv naaic laengz zingh meih mbuo camv, tov Tin-Hungh ceix fuqv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.